Haino hailam sogo khajani takote buku songno songmung channel tinike tui phejoka bandakopi songna hane ekdom mangso khai kothok khai chana hane phadikan video pa esakno nai tongdi inke nahadi angoro bandakopi na kha thaitam kluk kluk ekdom chikon naithok obono tabo helep nai nahadi phekogui nai khangkai kunu yong rok kwrui ekdom tight no kluk phano ekdom naithok obono ta kuchi ke helep granai ase helep maro no bonorong no video phunuglia lok jangnai senorok aboni bagui nahadi kuchi ke helep ka ase kuchi khailiya tam bagui hinga ke boto blai hai cheptawi thanai aboni bagui gabon logi alu rwnai alu mane tabo poriskar ke sunai ngay subai mani yagolong ke karai thok rokha ngay thok bo tungui haike ba asta mosla ki sari rwano tam bagui ngay mangso haike je chana hangka asta mosla rokha ngay mui rok belai no motomo mosla bai nongkhore haike hangka nya pias thaisa ri rokha ngay ta pias no bo kol nai kisa koli rene pias no tam bagui hingke helep jaga bo srabui tongo abon bagui hingke swkagui riya hangka hangkai kachak yang nai se abon bagui swkagui rena nango pias no hingke tabu bono pias no kachak khlai nai ta ketai pore baki mosla no rnai nahadi pias kisa rak sawi haikya ta kisa ler khangkai bo kachak kosom jengi thanai abon bagui o jorao tabu mosok thang tai hasingri sumkhul no ri renai oro ga pias bebaksa mufunai te pias ba afrika noromui thanai ge yang hasing mosok thang ro bu munai abono tabu kahap ke kolei gothung bahai ro rohonai ta mane mosok thang bahai kai tai gori sum hasing gothung bahai rok thanai bono tabu saksi hingkai saksi kai baji nai ta mos obono bo ge abo haikeno baji nai ge nahadi baji mani yagulong kai kisa srapnani chengkha saksi bong khano rok nugui tongo o jorao ang ekdom hor kom khai ri rekha tabu hingke powder mosla rok rwnai te powder jatiyo tabu swtui hai rok rwnai aboni bagui hor kom wngna nango jorao swtui 1 চামচ rekha doina powder 1 চামচ rekha hingke mosok kothi guri be 1 চামচ rekha hingke jira powder be 1 চামচ rekha jira powder rui tabu kol nai powder jatiyo ba mane kutung nangkhaina bokhai munui thango asuk leri tongna nangya nahadi mo haike rekha tabu o jorao bandakopi bo suyakui ready ba tabu rsinai nahadi yak bani ruwano ekloge kwbangma ba ekloge rekhangkai kwsar thangmani se yang aboni bagui yak bani turuk khai ri sinai nahadi turuk khai yak bai mani yagolong kisa mix khainai ang som rok riya kho jorao hingke abono ta mix khainai noro tomato risa di tomato risa khai bo belai no kothok hingke ang khai kisa ani bwsak pisma rok kiori tongo hnainai ang tomato riliya tomato sa khangkai kior kusumbari ohni sajagota okra rok bai aboni bagui ang riliya hingke tabu som rwnai som 1 চামচ wngui tai ordek rekha karon mui kwbang nugo hnai som kwbang rekha hingke pabai thanai se mui kwbang phano oboto kisi changui thanai aboni bagui hingke tabu bono kaham kai mix khaibe ke som rma yagolong kai bono tabu kholobui ri rwnai kholobui khulugui naigena nahadi phap kasuk angkai khulugui naikha nahadi bandakopi cheptai thangka tarpore hingke bwtui rok bo nongkhorka hingke ang hor to bandakopi rwbaiman pore ke hor no bo kwbang khai ang rekha hor hingke tabu khai ta kisa hor kom khai haino hai review nai mane bisi komya medium khai tonai ta karon medium khaino bono mufunai hingke bo to bwtui rwjak bla aboni bagui bo khamai thanai aboni bagui hor kom khai kholobo kolo khainai ta nahadi kholobo kolo khaibai mani yagulo hingka obo hayengui thangka ekdom norom kha alu rok subuk kaino munkha nahadi getai bandakopi bo noromui kisi chasengui thangka mui nahadi kisang pano mui to hano ke abo hayengkha hingke bono kolui tabu kisa ang gorom mosla ri rwano gorom mosla rwkhai belai no thoknai motomnai tebo aboni bagui nahadi kolo kholobo khaimang nomte haike mufunka ge tak taisa haini hai koli rekha koli reman yagol ta gorom kisa rwnai last digiwo ang hor bo off khlai rekha gorom tabu rwnai rwmani yagolo koli risinai ang hor off khlai rekha gorom rwnani swkang no ke koli risinai ta tabu nahadi motoma jip wngui tongkha mo haike chakhai mai ବ୍ୟବসায় mano tai ata ruti rok ବ୍ୟବসায় mano puri rok ବ୍ୟବসায় mano kha khayono rok buji ma khanai taisa malai haino rok next